farmi. Singulus vives longe, incomprehensibile nudas primera. No pienso tolerarlo. Que me roben dinero, que me roben mi casa. ¡Qué demonios! Que me roben incluso a mi esposa. Pero que castigue Dios a quien se atreva a robarme un pastel. ¿Qué pasa con Dios y los pasteles? Me han robado un pastel, pero con mi gran olfato voy a dar con ese ladronzuelo. ¿Te pones así por un pastel? No es un pastel cualquiera. Mis pasteles son los mejores y ese maldito ladrón lo sabe. ¡El olor! ¡Ay, ese olor! ¡El ladrón se fue por este camino! ¡Da la cara, ladrón! Sé que estás aquí y huelo mi pastel. ¡El ladrón no puede andar lejos! ¡Te encontraré a ese bribón! ¡Ese olor a mantequilla derretida! ¡Es irresistible! ¡Ajá! ¡El ladrón ha pasado por aquí! ¡Voy bien! ¡Mi pastel está cerca! ¡El olfato no me engaña! ¡Sal, ladrón! El exquisito dulzor de las bayas. Lo huelo. El ladrón no anda lejos. Huelo el cautivador olor de mi pastel. ¡Sal, da la cara! El aroma de la masa cocida a la perfección. ¡El ladrón está cerca! Creo que esta es la cantidad perfecta. ¡Te pillé, sabandija! ¡Devuélveme mi delicioso pastel! ¿Delicioso? ¡Era más insulso que la cara de mi difunto padre! ¿Qué le has echado a mi pastel? ¡Este olor! ¡Este aroma! ¡Nunca había tenido un efecto igual! Le he echado un poco de miel. Así aflora más el sabor de las bayas. ¡Cielo santo! ¡Es cierto que así realza el dulzor! ¡Esto es extraordinario! ¡Insólito! ¡Es un milagro! Creo que esta niña sería una gran panadera. Y no vendría mal un ladrón menos en las calles de York. Bueno, reconozco que huele de maravilla. Tienes un don para las artes culinarias, pequeña. ¿Quieres trabajar conmigo? ¡Qué suerte la mía! ¡Muchas gracias! ¡No se arrepentirá! ¡Tengo muchas ideas! ¡Pero no robes más pasteles! Gracias por tu ayuda. Pásate por mi puesto cuando tengas antojo de pastel.